Chapter 1, verse 7. For God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound of mind. Lord Timoteo Mataupu Mau Foaipu Fitu Ua le foaina ma ele toa ia te I tātou le anganga e matau ai o le anganga e whaamalosi ai malofa ai mapua ai o tātou lotu.